Oke, aku ado kaba dari Pak Komandan kito, dari Pak Al. Untuk Pak Jorong, ke depan. Pak Jorong, ada yang mau dibicarakan. Pak Jorong satu lagi tu, sama ketua panitia tadi. Mana? Pak Al Pendri. Nah, kalau ndak Pak Jorongnya sini. Sini. Berdiri aja di sini. Turun, turun berdua. Turun ya. Sabar 100 lagi. Ya. Saya kepingin melihat Pak Jorong kita berjoget dengan artis-artis ini. Oh, turun, turun. Iko hiburan, awak. Turun, turun, turun. Ah, satu. Hei. Cepat. Ah. Oh lah, turun, turun satu. Itu lah, itu. Sawer gitu aja, aja bikin kami gitu. Maaf, ibu-ibu, dengan segala hormat, dengan kerendahan hati, kami selaku jorong, ko permintaan komandan, wah. Ibu-ibu PKK, harap maklum. Izin, Bu Wali. Bu Jorong, izin. Ado izin, Bu. Oh, nan partamo ka Pak Wali. Ado izin, Pak Wali? Dari kito untuak kito. Pak Jorong. Ah, Pak Jorong dipersilakan dengan goyangannya. Asal adiak-adiak, anak-anak ambo tolong sopan deh. Asalkan awak jo apak-apak. Goyang biasa-biasa saja. Oke. Arek-arek Lungga. Hei! Jorong. Hop, hop, hop. Eloklah manuangkan, lidah dipikia dulu. Oi, apo karajo, karajo kau dah buek. Kalau laki-laki talam kau dapat cimburu. Parangai padusi tambah babuek-buek. Arek-arek luka-luka, jan arek bana. Arek-arek luka-luka, jan luka bana. Luka-luka arek-arek rancak dikabek. Arek-arek luka-luka, jan sampai gaga. Apak Komandan, dek lah buliah bagoyang, Mak Sen nak bagoyang lo jo Ibu Usni. Baa kati Pak Komandan, ado izin? Hei, caca! Dapek ubek, jorong, dapek ubek. Alah bagoyang, jorong malam kini. Ai, dalam acara dari kito mah untuak kito. Nyampang kok lansuang, oi amak, oi niaik ati. Oi labiah dek kawan, oi amak, oi rancak juo. Yang goyang-goyang, hai yang tadi goyang. Oi alah nyo piua dek abu pirang. Hai yang goyang-goyang, hai yang goyang-goyang. Hai alah digoyang sampai parak siang. Montai, izin montai. Montai. Komandan. Kalau lah cemburu itu tando sayang, kok balabiah bana, tando bini berang. Banyaklah tabani. Oke, kita kembali kepada door prize.